Nihayet yüz yüze tanıştık. Benim karımın da sizin gibiydi Cilde. İpek gibi. Dokunurdum. Severdim. Buraya iş konuşmaya geldik. Hatıraları değil. Alışveriş merkezinden sonra neden durdun? Bazı küçük sinekler var. Beni meşgul ediyorlar. Bunlar için sinek ilaçları var. Bunlar at sineği. Öyle hemen ölmüyorlar. Elbap'ı tamamen ele geçirdiler. Hesapta yoktu. Planlar değişiyor. İlerlemeye devam edebilirler. 2 uçak gönderin, vursunlar. Nasılsa yanlışlıkla oldu dersiniz. Üstüne bir de pardon patlatırsınız. Olur biter. Bugüne kadar görülmemiş büyüklükte bir şey yapman lazım. Bu sefer mesajı almalılar. Ne kadar büyük. Çok büyük. Sen seç. İster kimyasal, isterse tonlarca patlayıcı. Yöntemi, mekanı sen belirle. Bundan önceki mesajları almadılar. Ya da almak istemediler. Bu sefer alacaklar. Başka yolu yok. Eğer başarırsan bu yarayı asla kapatamazlar. Güzel. Nihayet dişime göre bir şey buldum. Eninde sonunda baptan çekilecekler. O zaman oralar boş kalacak. Boş kalmayacak. Bana kalacak. Bu kadar zeki olman çok hoşuma gidiyor. Gerekli her şeyi biz sağlayacağız. Sen bu işi hallet, gerisi kolay. Güzel. Öyleyse anlaştık. Aşağı yolunda mı? Yolunda. Daha güzel olamazdı. Gazeteci kıza ulaştınız mı? Evet. Güzel. Çok güzel.